букӀинаризе. ТӀоцебесеб динияб тӀабигӀат чиясулъ букӀине кколеб жо буго адаб. Гьеб цинги диналъул бищун нахъияб, бищун нахъисеб цинги къед ккола гьеб адаб. Дин буго цинги кӀудиялъун бугеб гор, иблис буго дин тун къватӀивехун букӀине кколеб жо. Диналда жаниб иблис биччазе бегьуларо. Цинги нилъеца адаб цӀунанагӀан, гьеб адабалда нахъа къватӀивехун букӀуна иблис. Нилъеца адаб танани, иблис адаб тун жаниб бачӀуна сунде? Суннатаб жо тезабиялде бачӀуна. Суннатаб жо нилъеца тани, иблис бачӀуна карагьатаб жо нилъеда гьариялде. Лъабабилеб кьерде бачӀуна жанибе. Карагьатаб жалги гьаруни, иблис бачӀуна хӀарамал жал гьаризе тӀамиялде. ХӀарамал жалги нилъеца гьарунани, иблис бачӀуна нилъ цинги кӀудиял мунагьал гьаризе тӀамизе. Гьел мунагьалги нилъеца гьарунани, нилъ паризаял гӀамалал как тезабизе, кӀал тезабизе, закат-сахӀ тезабизе, хӀаж-гӀумра тезабизе. Гьелда жаниб лъугьун бачӀуна иблис. Гьел паризаял гӀамалазулъги нилъ тохлъанани, нилъер рекӀелъ бугеб иман, тавхӀидалдасан, гӀакъидалдасан нилъ иблисалъ ратӀа гьарула. Жакъа нилъеца хӀисаб гьабе нилъедаго. Нилъер жакъа цинги цоцазул кигӀанаб адаб-хъатир бугеб, хӀурмат бугеб. Рокъор лъади-росазулищ бугеб, эбел-инсул лъималазулищ бугеб, цинги семиялда жаниб бугоха. Гьанже мадугьаласулищ бугеб, гьобол-гьудуласулищ бугеб, цӀикӀкӀарал гӀисиназулищ бугеб? Жакъа нилъеца адаб тун буго, полностью цоцазул адаб тун буго. Гьеб адаб нилъеца тун бугищ? Иблис нилъеда суннатаб жо нилъеца гьарулел гьечӀо. Гьебги нилъедаса батӀа гьабун буго иблисалъ. Карагьатаб жо нилъеца гьарулел руго, хӀарамаб жо нилъеца гьарулел руго, кӀудиял мунагьал гьарулел руго, гӀадамазул биги гӀодобе тӀолеб буго, чияр малги бахъулеб буго, чияр чесги хвезабулеб буго, чияр наслу-насабги хвезабулеб буго зинабаз. Нилъеца гьанже ирга щун буго кибе? Гьанже ирга щун буго чиясул гӀакъида, тавхӀидалде, иманалде ирга щун буго. Иблисалъ нилъ жакъа гьелда тӀад руго хъещтӀезарулел. Гьав капур гьавулев, дов мушрик гьавулев, дол цоязул би хӀалал гьабулев, гьав цоязул мал хӀалал гьабулеб. Нилъер хӀалтӀи буго жакъа, гьеб гӀакъида, тавхӀидалда тӀад буго хӀалтӀи. Иблисалъ нилъ гьеб бакӀалде жанир рачун руго цоцал капур гьариялде, цинги диналдаса ратӀа гьариялде. Нилъее жакъа лъикӀаб буго бищун рагӀалдаги рилълъун, дова рагӀалда бугеб адабалда тӀад чӀезе. Гьеб адабалдаги рачӀун, адаб соблюдать гьабуни гуронани, нилъеда жаниса иблис нахъе унаро. Аллагьас тавфикъ кьеги, гьунар кьеги, цинги адабазда тӀачӀи гьабизе. Адаб тӀачӀи гьабизе ккани чияс сабру гьабизе ккола, яхӀ гьабизе ккола, цинги хӀелмуялда тӀачӀизе ккола, цинги динияб гӀелму лъазабизе ккола, бокьани бокьичӀонани. Жакъа нилъеца гьасда цӀар чӀван, досда рогьо бан, гьав цоясда мал бан, дов цоясда зар бан, дов цоясда цинги цоги жо бан, гьеб жо бегьуларо. Жакъа нилъерго заман битӀизе кканани, нилъ рукӀине ккола кин? Адабалда рукӀине ккола, адабалда, сабуралда рукӀине ккола, хӀелмуялда рукӀине ккола, тӀокӀ нилъее дарман гьечӀо.